Паттӑрлӑхпа мухтав тата юрату ҫинчен ҫак ятпа Чӑваш наци библиотекинче Валентина Двойнова юрӑҫӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Унта артистсем патриотла юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Валентина Двойновӑн илемлӗ те вӑйлӑ сассине тӳрех уйӑрса илме пулать. Вӑл республикӑри тата халӑхсем хушшинчи конкурссен лауреачӗ. Мускаври консерваторире пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1990 ҫулта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗ пулнӑ. 25 ҫул хушшинче чылай вырӑс тата чӑваш оперисенче тӗп сӑнарсене калӑпланӑ. Концертра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ юрӑ та янӑрарӗ. Валентина Николаевна ӑна Юрий Сементер сӑввипе кӗвӗленӗ. Ырана ҫапать сӗршывӗ, хумханать йӑмра йӗлме. Ҫӗкленет чӑваш ҫӗршывӗ тӑшмансен ҫӳлне пӳлме. Валентина Двойнован репертуарӗнче юрӑ чылай. Вӗсене Раиса Сарпи, Юхма Мишши, Валерий Туркай, Галина Кӗмӗл, Валерий Раштав сӑввисемпе хайланӑ. Каҫра юрӑҫӑн юлташӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен пӗри, Коми Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Журков. Они до сей поры с времен всех дальних Летят и подают нам голоса. Не потому ли так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Ирӗк Килтӗш хӑй ҫырнӑ Вӑрҫӑ ачисем юрӑпа тухрӗ куракансем умне. Вӑл чылай ҫул юрӑсем хайлать. Алла гитара тытмасӑр пӗр кун та иртмест, тет. Мана ҫук нихӑҫан сӳнмест чунри тӑван. Тӑхлан ҫумӑрла куҫҫуль витӗр тунӑ ачасем. Кунта пурлӑх килме хастар. Паянхи кун Валентина Двойнова тӑтӑшах концертсем ирттерет. Хальхинче артистсем ҫарпа патриотла юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Ҫынсене вӗсем ырӑрах пулма вӗрентеҫҫӗ, тет юрӑҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Артур Галкин.